Puliano chini kathang kai tono hambai maro tinini pam sande ni salne o phung kasango joto ani khajani tako bukuk chongno je nai tongnai rokno joto no ang khabai khukbai tinini o salne bagui khabangbai khani hamjakma chibai yaparo ang belai kha tongthogo tinini mo salo nongni bwskango ang phaimanmani bagui tamni bagui ang ma phaike ang kaino rokjoto saimano chini hayung kotoro corona virus ni lockdown nung tongmani bagui chini motha brum brum jeng kuthumlaimaya o salno palaileni jora manlailia hayimpano tinini o sal jeng emon ekta sujog mangkha je sujogo chini nukphungo jeng fellowship khainani sujog mangkha o salno rwgui jeng palainani jora mangkha boni bagui kaitono hambai rwo ang belai kha tongthogo tinini o salno jeng mo haike palainani jora manmani bagui ang jotono koboknai joto nukphungo jani jani nok nukphungo bwsa bwtwi takuk bukuk twi thamsa khlaiui kaitono loplaidi kaitono khulumlaidi tei o salno palailai amo haike no tinini o sal wngkha Jisu Kristo raja wngui Jerusalem o hapaimani sal tini salono Jisu Kristo bini sakri rokno dagika thangli norogo bwskangni kamio thangli aro thangui korai masa khajak nukano abono khengui tubdi kebo mana khaike sati hoda mono samung nangjago hinui amo haike no bini sakri rok thangui nugukya khengui twijhaikya korai ni sakao ri boi rwui lama rogo khajui bulai rok boi rwui borok Jisu Kristo no Jerusalem o habrwkha chiri khoklaikha kaitoni mungui phainai ba lobjak thong subrai ni mungui phainai ba lobjak thong hinui aboni khnaui pharisai rok khorokni khoroktam Jisu ni thani phai sapaikha nini sakri rokno thakdi hinui dagidi hinui samabai Jisu saka borok jodi chirima thakakai holong pekhagui chirigana hinui amo haike no jeng saimano tini sal sandani sal wngkha Jisu Kristo raja wngui Jerusalem o hapaimani no jeng somodoi prithibini borok khwnarwnani bagui o pam sandeni sal jeng palaio tei amo haike no tini salo Jisu Kristo jengno belai khe nangjakmani kokno jeng saimano Jisu korai no nangjago hinui samani hingkhai somosto prithibini borok Jisu nangjago joto khaui tonjak rok sudo Christian rok ya khaui tonjak rokno Jisu khengui rwna naio amoni bagui khengjakna nangmani bagui chini Christian rokni kaisa daitto hingkhai jeng thangui somodoi prithibini khajak rokno khengnani bagui jeng thanglai nango jeng cheri khoklaina nango Jerusalem ni bisingo Jisu hapaifuru cheri khoklaima haikhe kaitoni mungui phainai ba lobjak thong subraini mungui phainai lobjak thong hinui jeng cheri khoklaina nango cheri khokmani bisingtwi tinini pam sande no jeng palaimani bisingtwi somosto prithibini borok rok khajak rok khengjaknani bagui borok Jisu Kristo raja wngui phaikha abono saimannani bagui phati jeng tinini o salno somosto borok rok thani khwnarwnani bagui jeng girjao thangui surimaya phano palaimaya phano chini nok nukphungo tongtwtwi jeng jotono palkhai kaitono loblaiano kaitoni mung lobjak thong hambai।